Хъӕууон хӕдзарады министрад кусы республикӕйы кӕсагдарыны къабазы рӕзты программӕйыл. Хыгъды чи ис, уыцы куыстуӕтты архайды фӕдыл бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд амындзинӕдты проект. Ӕгас республикӕйы фӕзуатыл бакодтой иртасӕн куыст. Сӕйраг хӕс – донуӕтты хъомыс ӕмӕ сӕ дарддӕр цы хуызы ис пайдагӕнӕн, уый сбӕрӕг кӕнын. Проектыл бакуыстой кӕсагахсыны федералон агентады специалисттӕ. Мартъийы кусджытӕ сӕрмагондӕй ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам бынӕттон кусджытӕн амондзысты, сӕ фӕллойӕ ӕнтыстджын хатдзӕгтӕ цӕй руаджы рауайдзӕн, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Мы пригласили с Ӕрбахуыдтам Астраханы институты директор йӕ кусджытимӕ. Кӕсагахсыны федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Соколов дӕр нӕм уыд. Уыдон дӕр нын загътой, нӕ гӕнӕнтӕ 30 000 тоннӕйы бӕрц кӕй сты. Уый стыр бӕрӕггӕнӕн у махӕн. Зӕгъӕм, Карели ацы аз бакуыста кӕсаджы 33 тоннӕйы. Цӕгат Ирыстоны ис хорз фадӕттӕ балер кӕсаджы куыстӕн. Уӕрӕсейы базарадон тӕрхӕджытыл нӕ фаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ не ргом фылдӕр ацы кӕсагмӕ здахӕм.